Kali ini tim aplikator Zoom berada di TB Sintaku ya. Sintaku ini di Jalan Goa Jepang, Jimbaran Sidomukti ya, tepatnya di wilayah Parang. Kali ini tim Zoom akan mengaplikasikan di toko ini, yaitu sebuah pintu besi toko ya, yang akan dicat ulang dengan menggunakan cat zoom warna strong blue ya. Nah, ini kita sudah dibersihkan ya dari kotoran debu maupun ya, supaya lebih maksimal pelepatan cacingnya di bagian yang akan kita aplikasi. Proses pengecetan di TB Sintaku, area Ungaran.